Qab nyob zoo txog tsoom phooj ywg sawv daws, tuaj txog teb chaws no kho siab kawg nkaus li. Teb chaws no yog lub teb chaws nyob rau tom nyem kawg thiab npab nauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov zej zos nyob rau cov hav ntoo li qhov nej pom no tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau lub teb chaws no thiab lub zos no muaj tsiaj muaj txhu coob kawg nkaus li, lawv tseem nyob tej tsev ua tsev nruab los yog tseem phua nruab coj los vov tsev ib yam nkaus li qhov nej pom no xwb thiab. Lub teb chaws no cov hluas nkauj hluas nraug los kuj pw ua ke nyob ua ke no na. Yog tias sib nyiam lawm ces yeej pw ua ke li tej niam txiv tsheej hnub tsheej hmo. Cov ntawm no yog cov me nyuam hluas nkauj na. Me nyuam ntxhais mus dab tsi me nyuam ntxhais? Tuaj txog nej teb chaws no kho siab luaj qhia npe puas laib? Pem xwb, txhob txaj muag mas. Peb nyob deb deb tuaj los saib nej xwb os na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lawv cov teb chaws no nyob tau kho siab kawg nkaus li. Muaj hav zoov hav tsuag, muaj me txiv hmab txiv ntoo kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob tau kho siab kawg nkaus li tsoom me phooj ywg. Lub teb chaws no thiaj kuj yog teb chaws kho siab na tsoom phooj ywg na. Teb chaws no na, nej saib na, lawv tej vaj tej tsev tseem zoo li qhov nej pom no xwb. Tej vaj tej tsev kuj tseem phem phem li no tab sis lawv kuj muaj nyuj muaj twm coob kawg nkaus li. Vaj tsev phem phem li qhov nej pom no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv tej zos tseem npab nauj, lawv kuj nyob tej qhov txom txom nyem li qhov nej pom no, tej vaj tsev khoob vaj khoob vus li qhov nej pom no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua, nyob rau sab no kuj ze rau sab ciam teb Thaib kawg nkaus li thiab. Qhov nej pom no tej vaj tsev, tej vaj tsev zoo li no na, tsoom phooj ywg, khoob vaj khoob vus tab sis lawv kuj muaj neeg nyob hauv vaj hauv tsev thiab. Leej twg hlub thiab pab txhawb nqa no, sau ntau sau ntawv tuaj na, tuaj hlub zoo thiab phem los peb yog tib tsob Hmoob kwv tij Hmoob na. Tus muaj yog luag tus, tus txom nyem yog yus tus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Los siab tas zog na tsoom phooj ywg sawv daws na. Los tiag tiag, txiv heev nyob teb chaws no na. Qhov ntev ntshe ib mev muaj. Ib mev li cas los? Qhov siab ne? Ib mev 20 li cas os? Nqa xeem me ntsuag ho. Tsis tau tej zaum yuav tsis muaj, ib mev 25 26 lawm muaj. Lub loj zoo nkauj kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws na. Es tus xob laim tid tseem loj tshaj tus ko los? Ib yam xwb los? Koj tus nrau puas raug, tus tsis raug li thiab los? Cas sab kub ho nqws zog li ua cas? Txhob xav cas na, ntsuas saib na. Nyuj loj kawg nkaus li txiv heev nyuj na, loj kawg nkaus li. Koj yuav muag li cas las kwv tij? Koj yuav muag li cas kiag? 27 28 yog? Muab ua 20 rau koj, koj puas kam? 20 na. Li cas kiag, hais kiag ib los li cas kiag seb. Koj yuav kiag 20 li cas, yuav laib los yuav, yuav tsis laib tsuas cas lag luam ob tog nyob. Yog ib yam li yus ntiag tug los ntawm yus tes no mas yus txiav txim tau kawg mas. Los tu poj niam li yom. Koj poj niam nyob twg na? Peb mus seb koj poj niam muaj li cas yom, lawv muaj li cas yom. Koj los yuav koj poj niam, koj los nrog koj poj niam nyob. Neb hu li cas no? Xeeb, Hmoob dab tsi na? Hmoob Hawm. Yus muaj li cas tus no kwv tij? Muaj li cas? Tus kub tawg ib qho ntawm sab pem los tsis. 3 xyoos xwb ne, 3 xyoos ntxeev me xwb. Sab kub nws nti, nws nti mas nws ntsaum. Poj niam thiab koj dab laug li tham kiag seb muaj cas. Tsis pom kis nrau. Koj puas thaij laib nrau hnub nrau no na?